Хьалаьцаций? Когаш цун церг смело, когаш цун церг смело Ӏотхьакх. Снимаешь или что? Ай, амона де, да, сидла сагъи, бисмилла. ВӀашагӀкхийтта кегий нах, массаг ва шо. Мишта вӀашагӀкхийттар шо? Маца хьайолаелар? Эггара хьалха хьайолаенна хӀама, ша с райсовета, с раб, просто звонить надо. ТӀом хинначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийттар шо? ТӀом хинначул тӀехьагӀа цигара кегий нах. ТӀаккха тӀом бе, цоцу тӀаккха здорово. Цу хьадолаш. А Махьмад-Гирица мишта вӀашагӀкхийттар шо? Махьмад-Гирица, Махьмад-Гири тӀом баьккха, тӀом баьнначул тӀехьагӀа я райсовета вӀашагӀ ма кхийтта. Цхьа мо бе, инициативная группа, хӀама хилац, потом собирались. В общем, вначале собирались в райсовете. ВӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийтта, цул тӀехьагӀа уже спецназ, чтоб какую-то группу создать, действительно, да, боевую группу. Могли выполнять конкретные задачи. И уже по охране, да, общественного порядка. Мохк лорабе, именно порядок внутри и по границам, да. Они эти дни увидели неорганизованность. Жамле, большую неорганизованность. Шун бен дича вӀашагӀкхийтта. Цу юкъа, цу юкъе саг къастамца дешаш, цхьа хьадоагӀаш дешаш, цхьан саг мишта шоана юкъе? Укх юкъера, да, са ац хьан вокъаш тхови. Ӏалиев Ӏумар. Биржан саг да, Абдухамсуев. ХӀанз дукха яц шо денаш, яа яйцан тӀаккха. Кхы бер дарий цун? Ши кӀант вар цун, да, хӀанз йоӀ тӀаккха. Ши воӀ, йоӀ, тахан яа яц мовт дишна, яцин. Вот иш? Барнажа, да, вот. А кол, кол, Жамле, цун дийнахьа цун цо хӀама согласие? Цу дийнахьа цун сханил. Да, вот. Габриев Моли ва. Моли, хьавар цун цар? Вар. Кхы чо янза висарий хьо, чо ма яьрий? Сона кхаъ дензар, цхьа ма вай кхы чо я, со ваза. Со ваза чам кхаъ дензар. Хьо не еций юкъера саг дӀаваьлча? Хьалха дес. Как раз я мон дӀайолалуш хана, цу гӀан вара юртулца хана. Так, внезапно цхьа саг тӀера ваьлча. Вообще халкъ. Цун да-нана долаш лаха хӀанз чу ваьлча? ХӀанз цу тӀехьа хӀанз, момент, хӀанз иштта новкъостал ма дой, хӀама. Все шага бераш да. Мал долаш хана, цу бакъ новкъост. Мукъа вай массайолча юрташкара даьхка, цига чу мехка беха Ӏодаьхка, нах дийша вӀаший, цхьа барт болаш вӀаший, бувзам бийша, мишта тара ва шо укхаза? Тара вай? Тара ва. Массанахьа баьхка бий из мел юрташ. Цхьан гӀулакха вӀашагӀкхийтта бахьан, цхьа барт болаш бий, цхьан гӀулакха барт болаш хьадоагӀаш да. Низ даккхача, иштта, къачакъ лаьрхӀа да. Хьажал, кегий нах, хӀанз шун даьнна дилла из, хӀанз тӀакхаьчар. Да, да, гӀалгӀай къаман тӀакхаьчар хӀанз. Дале а хьона, цхьа дийнахьа долаш, хӀаьта вай дӀачакхбаьннаб аьнна хет сона, укх шера цхьа са а тохаш, дулх ца дохаш. Дий из иштта? Микан хилча. Шу дӀачакхдаьннад, дулх дац, наоборот, цигара хинначоа юкъе, хедарга, кӀезига наоборот, чӀоагӀа бам. ЧӀоагӀа бам нах, кегий нах, цхьа бахьан вӀашагӀкхийтта, цхьа барт бе, цхьоалла бе, безам болаш ба дий хьона. Именно хӀанз Ӏуман да мо цхьа отряд мо. Ер мо вӀашагӀкхийтта, моттигаш дукха я мичай вай. Укхаза хьалха цу полки кегий нах, чисто кегий нах вӀашагӀкхийтта, цхьа барт. Цхьа уйла-нигат долаш, именно къаман гӀулакха вӀашагӀкхийтта. ВӀашагӀкхийтта ба дий хьона. Укх шера вӀашагӀкхийтта, укх шера, целый год варились. ВӀаши. ХӀанз пока хьаханар да, дукха хӀама хинна деций да, кӀезига бӀаргагургда да. Барт ба, дукхача тайпан, масса долча тайпан гӀалгӀай ма болаш. Ма болаш гӀалгӀай нах бакъо юкъе да. Цхьан цӀагӀа болаш санна да, барт ба да. Шоай къовсамаш да, цхьа моттиг яц тхона юкъе да. Укх целый шера да, шоай къовсам да, да. вӀашагӀлатта, да, довр дац, цхьа хӀама да. Цхьа метта, аз вол кегий нах 100 саг, гӀалгӀай вӀашагӀкхеташ метта, ахкуй дац. Амма ла вот. Исхода из этого, я, тоже. Республика. Бат да, цо хьайоах уже. Бат бой. Да. Республике это хьалхош, вай юкъе порядок хила дезилга, вай лостам хила дезилга, вай доазол лораде дезилга, из кхетар да-кх из деррига. Из кхетар да, да, из кхетача совгӀа да. Эггара хьалха шоаш ца дича, из хьаде, саг вазийта хьо. БоккхагӀбар уже боккха ба, зӀамагӀбар ишта да, зӀамига ба да, кхы да, гӀулакх хьадергдоаш. Именно хӀанз укх ханара нах бий, къаман тӀа аьтта хӀама дӀадахьа дезар, особенно да, модарза бедеш да, хьалха лаьца дезар. Из ха а ховш да. Цар вар да, тӀехьашка да, из любой хӀама ший хьаийца наькъа да. Юхьой да. Мухьаммад-Гиви. Баркал хьона. Мухьаммад-Гиви. Хьо раьза вий хьа кегийча наха? Ну, сами командир взвода, бусалба дара. Воины-интернационалисты оал, Албания, да. Он не то вот так. Кавалер ордена боевого Красного Знамени. Музафар Ибрагимов. 262. Преступник завладел машиной, движется в сторону Назрани. Повторите сводку. Преступник завладел автомашиной 9242. Цвет хаки, грузовая. Движется в сторону Назрани. Вас понял. Выезжаем. Группа захвата в машину. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ капитан, второй взвод с операции прибыл. Операцию провели успешно. Командир взвода старшина Ужахов. За проявленное мужество, находчивость при выполнении учебного задания объявляю всем благодарность. Служу ингушскому народу! Вольно! Вольно!